Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm rov qab tig los mus koom nrog rau kuv txoj kev tham hnub no thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom mloog sawv daws, nej sawv daws puav leej tseem yuav ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo na. Nyob rau hnub no kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg txaus txaus ntshai ntawm no yuav rov qab coj tau mus piav tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua. Mas zaj no kuj tsuas yog hnov tej niam tej txiv cov laus piav thiab xwb na, kuj yog ib zaj tshwm sim ntev ntev los mus lawm, tab sis mas yog ib zaj txaus ntshai heev li. Yog li ntawd cia hnub no kuv ho muab tham rau peb mloog tias seb yuav zoo li cas. Nyob rau ib ncua neej puag thaum ub ntawd mas cov laus hais tias tseem muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus li nawb. Ces thaum ntawd lauj, hauv lub teb chaws Nplog txawm muaj ib lub zos, ces txawm muaj ob niam txiv yeej laus lawm na. Tus leej txiv lub npe hu ua Txhiaj Xeeb no. Ces nkawd ob niam txiv ntawd los yug tau tib pab ntxhais xwb lauj, yug tau rau leej ntxhais nkaus, yeej yug tsis tau ib tug tub li. Ces thaum uas cov ntxhais ntawd loj hlob tiav nkauj zuj zus tuaj mus lauj, ces cov hlob ces yuav txiv lawm tag li lawm na. Lub sij hawm yav thaum ub ntawd mas tej niam tej txiv los mus nyob ua zej ua zos sib sib nrug deb. Es niaj hnub tam sim no luag tej laus thiaj li muaj ib lo lus siav cia hais tias mus lawm ib hnub ob tog tsaus ces twb vim yog thaum ub tej niam tej txiv los mus nyob ua zej ua zos twj twj cuab, mus ntawm lub zos no mus rau puag nraum lawm lub zos sab nraum ub mas mus lawm ib hnub tsaus ntuj ntais ces mus pw rau yam kev yam ncua xwb. Es txheej laus thaum ub thiaj li keev ntsib dab ntsib tsov ntsib poj ntxoog rau tej yam kev yam ncua na. Ces thaum ntawd lauj, tshuav tus ntxhais ntxawm nrog nkawd ob niam txiv no nyob. Ces nyob nyob ces ua cas txawm muaj ib tug hluas tuaj kev deb tuaj. Nws txawm tuaj mus pom nkawd tus ntxhais ntawm no mas yog ib tug ntxhais zoo zoo nkauj tag kev. Ces nws txawm nyiam nyiam lauj, ces nws txawm tuaj mus nrog tus ntxhais no tham. Ces nkawd yeej sib tham, ces koj los nyiam kuv, kuv los kuj nyiam koj thiab. Ces nkawd sib tham ua nkauj ua nraug los mus tau ib nyuag ntu ntawd lauj. Ces tus tub ntawd thiaj li los mus hais rau niam thiab txiv hais tias, Ab, niam thiab txiv, tam sim no neb los laus lawm thiab, ces tej zaum kuv yuav yuav nyab los mus pab neb ua noj ua haus. Ces niam thiab txiv los kuj pom zoo thiab, ces nkawd thiaj li npaj tsuag tsuag tau li peb plaub choj nyiaj rau tus tub ntawd nqa tuaj. Ces nws txawm mus yaum tau ob tug kwv tij npaj tuaj mus fi xov tib si na. Ces hmo no lawv txawm peb leeg tuaj, ces ob tug kwv tij ntawd txawm nyob rau puag tim ntug zos. Ces tus tub hluas ntawd txawm tuaj mus tham tham tus ntxhais ntawd txog rau yav ib tag hmo. Ces nws thiaj li kom tus ntxhais ntawd tawm tuaj, ces nws txawm coj tus ntxhais coj los mus yuav lawm. Ces thaum coj kiag los xwb ces nws yeej coj los lawm ncaj qha puag nram zos li lawm nawb. Ces maub ntuj teb tag hmo, hla hav zoov hav tsuag xwb los yeej los mus lawm li li ntag. Ces nws ob tug kwv tij ntawd mam li mus fi xov rau puag tim niam thiab txiv tsev. Ces deb deb thiab lauj. Ces lawv thiaj li tias ntuj deb kev ncua ntev, yuav mus mus los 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 nyuaj nyuaj. Ces ncua tshoob ncua kos ces yog ncua xaiv ncua lus xwb, ces kom peb hnub ces tuaj xwb ntag no na. Ces nkawd los kiag tau ob hnub, hnub thib peb ntawd xwb ces hu plig tag nrho ces lawv txawm tuaj mus xaus tshoob xaus kos tag. Ces thaum no lauj, nkawd txawm los mus tsev ces los mus ua neej nyob ntsiag moo to. Ces ntuj deb kev ncua ntev, hla hav zoov hav tsuag ces tsis tau luag tuaj mus saib niam tais yawm txiv li thiab nawb. Nkawd los mus ua neej tau peb lub xyoos tom qab no, ces thaum ntawd nkawd twb muaj yog ob tug me nyuam, tus tub hlob mas twb muaj hnub nyoog li tsib rau xyoo lawm, ho tus me nyuam yau uas yog tus tub ntxawg ntawd kab hais tias tseem muaj hnub nyoog li ib xyoos ntau ntawd xwb tseem noj mis nawb. Ces nkawd los mus ua neej ces khwv khwv tag kev lauj, ua liaj ua teb ntau ntau. Ces nkawd los kuj tsis yog tus tub ntxawg ces niam pog txiv yawg kuj tsis nrog nkawd nyob thiab, nkawd txawm tawm tsev nkawd mus nyob nkawd lawm no na. Los rau ib xyoos ces nkawd ob niam txiv ntawd txawm mus luaj tau ib daim teb rau lawm puag nraum ib phaj roob kuj yog mus deb loo thiab. Ces tav tau lub caij uas cov nplej tab tom nkoos kav zom zaws pib ua plab zom zaws ntag na. Ces thaum ntawd lauj, maj maj liaj maj teb ces tus leej niam thiaj li hais tias, Ab, koj txiv, wb liaj teb los kuj ntau thiab, wb tus tub hlob tseem zov tsis tau tus yau. Ces yog koj kam no ces wb mus tos niam tais tuaj mus nrog wb zov me nyuam es wb thiaj tau tes ua teb no na. Ces tus leej txiv txawm tias, Ab, koj niam, deb tag npaum li ntawd wb yuav cas mus tos niam tuaj na? Cia hnub puav no seb puas muaj neeg dhau kev no ces wb mam li tso xov mus seb niam tais lawv puas ua dab tsi. Yog tsis ua dab tsi lawm no ces kom niam tais tuaj mus pab zov me nyuam. Ces nkawd txawm tham li no tso tseg ces tau kiag ob hnub tom qab ces hauv lawv lub zej lub zos no txawm muaj ob tug kwv tij nkawd yuav mus ua luam rau lawm puag nraum Hmoob zos nraum thiab no na. Ces kuj yog nkawd yuav mus rau puag nraum nkawd ob niam txiv no niam tais yawm txiv thiab. Ces nkawd thiaj li tso xov hais tias, Neb mus mas neb mus rau puag nraum lawv lub zos nraud, mas neb mus nug tus hu li no li no na. Ces neb qhia hais tias wb yog tus ntxhais tus vauv uas lub npe hu li no no. Ces yog hais tias tsis ua dab tsi lawm thiab no ces kom niam tais pab tuaj zov me nyuam es wb thiaj li tau tes ua liaj ua teb ua noj ua haus. Ces ob tug kwv tij ntawd txawm ncaj qha tuaj mus txog rau puag nraum lawv zos lauj. Ces tuaj mus nug ces thiaj li tuaj mus hais rau nkawd niam tais yawm txiv hais tias, Ub, neb tus ntxhais tus vauv hais tias yog neb tsis ua dab tsi lawm no ces neb pab mus zov me nyuam es nkawd thiaj li tau tes ua liaj ua teb ua noj ua haus thiab ntev ntev lawm es neb mus saib nkawd no na. Ces tus niam tais ntawd los nws yeej nco nco nws tus ntxhais tag kev vim rau qhov tias yog tus ntxhais ntxawm, ces nws hlub tshaj plaws thiab na. Ces nws thiaj li hais rau tus yawm txiv Txhiaj Xeeb ntawd hais tias, Ab, koj txiv, twb ntev ntev tag no es me ntxhais nkawd mam li hais li ntawd ces tej zaum kuv nco nco kuv tus me ntxhais thiab kuv yuav mus xyuas nkawd, es koj puas mus? Ces tus yawm txiv Txhiaj Xeeb ntawd txawm tias, Deb tag npaum li no thiab kuv hauj lwm ntau, es yog mus no ces koj mus xwb los mas, wb niag laus li no lawm wb mus ob leeg es ntshe mus nkim mov xwb os, mus txog los yeej ua tsis tau dab tsi lawm es yog mus zov me nyuam xwb ces koj ib leeg mus xwb no na. Ces tus niam tais ntawd txawm npaj ntag lauj. Tau ib hnub tom qab thaum uas tus niam tais ntawd yuav tuag, ces nkawd twb tua ib tug qaib noj na. Ces cov laus thaum ub mas yuav mus ib txoj kev twg lawv pheej tua qaib noj li ntawd mas, twb yeej vim yog lawv xav saib tus ko taw qaib thiab ob lub qhov muag qaib seb puas zoo no na. Ces txawm tua tus qaib ntawd noj ces ua cas saib ob sab ko taw ces ob tug ko taw me tom ntug ces tsa tshuab vos xwb ntag. Ces cov laus hais tias ko taw qaib tsa li ntawd mas yog ko taw qaib kwv nees, kwv kws txaij kws nraug xwb, kwv vij sub vij sw xwb ces tsis zoo no na. Ces tus yawm txiv Txhiaj Xeeb ntawd nws saib pom tus ko taw qaib li ntawd, saib kiag lub taub hau qaib ua cas sau kiag ib sab qhov muag uas yog poj niam sab thiab. Ces ua cas pheej tsis tshua zoo nkauj li ces nws thiaj li hais tias, Ab, koj niam, thooj li tus ko taw qaib no tsis tshua zoo nkauj kuv yeej tsis nyiam kiag li. Es kuv xav hais tias cia lwm lub sij hawm tso koj mam li mus no. Ces tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd txawm hais tias, Ab, nim yuav muaj dab tsi na? Tej zaum thaum muaj vom es ua ko taw qaib nyom xwb es thiaj li zoo li ntawd xwb. Yog hais tias tseem cia ob peb hnub mam li mus ces ntxhais thiab vauv nkawd twb ua liaj ua teb tag lawm es tseem yuav mus ua dab tsi na? Yuav mus ces mus thaum uas nkawd tsis tau tes no mus zov me nyuam rau nkawd ua liaj ua teb thiaj tau noj tau haus lawm mos. Ces txawm tham li ntawd ces noj tshais tag lauj, ces tus niam tais ntawd txawm npaj tuaj ntag na. Ces thaum ntawd ces ho tab tom ncaj nkaus muaj ib tug ntxhais tug vauv uas nyob rau lub zos no yuav tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv rau lawm puag nram lawv ib lub zos nyob rau puag nruab nrab ke ntawd thiab. Ces tus niam tais Txhiaj Xeeb no txawm nrog nkawd tuaj na. Ces lawv tuaj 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 lawm ib hnub yuav luag tsaus ntuj lauj. Thaum ntawd ces twb tav tau lub sij hawm 4 moos lawm, lub hnub dai ncuv puag tim npoo ntuj, yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag. Ces lawv tuaj mus txog ntua rau lawm ntawm txoj kev tshuam uas txoj uas tav lias no rau puag tod mus rau puag tim koog hav zoov dub dub puag tid mam li mus rau puag nraum tus niam tais Txhiaj Xeeb no tus ntxhais thiab tus vauv zos no lauj. Ho txoj kev nqis ntawd rau nrad ces txawm mus rau puag nram lawv lub zos hu ua zos Dej Dawb no, ces yog tus ntxhais thiab tus vauv uas tus niam tais Txhiaj Xeeb no nrog tuaj nkawd niam thiab txiv no na. Ces txog ntawm txoj niag kev tshuam ntawd ces nkawd txawm tias, Ab, niam tais, tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, xyov koj mus los koj puas yuav mus txog rau puag nraum lawv zos lawm, es koj nrog wb mus rau puag nram niam thiab txiv lawv es mus pw nrad ib hmo tag kis tso es koj mam li rov qab tuaj. Ces tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd txawm hais tias, Tsis ntshai os me ntxhais, kuv mus ces kuv khiav khiav xwb ces nyaj peb twb tuaj ib hnub yuav tsaus ntuj no lawm. Nyab me ntxawm thiab vauv nkawd lub zos yuav nyob tsis deb no lawm lauj. Ces kuv mus ces kuv khiav khiav xwb, ib pliag tsaus ntuj tej zaum tsis txog los tshuav tsis deb lawm xwb os. Ces nkawd cheem cheem los tus niam tais ntawd yuav tuaj li xwb, ces thaum ntawd twb yog 4 moos tawm lawm nawb. Ces raws li cov hluas uas muaj muaj zog es mus kev nrawm nroos mas mus ib hnub tsaus ntuj ntais mas nyuam qhuav txog xwb os. Ces thaum no tus niam tais no los kuj laus lawm thiab, nws twb muaj hnub nyoog li 50 tawm yuav luag 60 xyoo lawm nawb. Ces cov laus thaum ub mas khwv khwv tag kev ces twb mus tsis tshua tau kev lawm, nrig rawv ib tug pas lawm xwb no los mas thaum ntawd na. Ces dig tib tug pas kuj kaus kuj kaus khuam rawv tib lub hnab ntawm xwb pwg ntag lauj. Ces txawm tuaj mus ib leeg nawb. Ces thaum no ces ob tug uas tuaj mus xyuas niam tais yawm txiv ntawd ces txawm nqis txoj kev ntawd rau puag nrad lawm lauj. Thaum no ces tshuav tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd tib leeg xwb. Ces txawm nrig pas kuj kaus kuj kaus ces yeej tuaj nrawm nroos ntag nawb. Tab sis mas tuaj mus ces deb deb lauj, ces nws txawm tuaj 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 txog ntua lawm rau puag tim koog hav zoov loj loj tag kev ntawd. Ces ua cas tus niam tais ntawd txawm hnov thooj li dab tsi mas nrov khib khuab khib khuab khib khuab tsuj tog khaub tog tsuag, nrov khib khuab khib khuab rau tej qab kev qaum kev ntawd, raws tus niam tais ntawd qab ntag nawb. Ces thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag li ntag, lub hnub twb poob nroos lawm, tsuas pom hais tias tus duab tshav ntuj ci ces ntab hav luam rau lawm puag saum tej qab tsua puag saum tej ntav zag roob siab siab xwb. Ces lub suab caum ntawd mas yeej caum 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 los mus deb loo lawm no nawb, thaj tsam li ntawm 400-500 mev ntawd lawm ntag. Ces ua cas thaum ntawd yuav tsaus ntuj txog tes lawm tiag tiag lauj, hla tsis dhau lub hav zoov ntawd li. Ces ua cas tus niam tais ntawd txawm tuaj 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 txog ntua rau ntawd hnov nrov khuav pem qaum kev los ntag lauj. Ua cas saib kiag rau tom hauv ntej tib tug tsov mas daj rhuv, txaij nraug zees luaj nkaus li cov thav nyuj ntag, tib tug txaj hnyee xwb ces ua tig loo tuaj ntag lauj. Ces thaum ntawd ces tus niam tais ntawd pom dheev ces ua cas yog tsov lauj. Ces tus niam tais ntawd tig loo khiav rov qab ntag lauj, ces khiav kiag ob peb saj tom ntej no xwb ces tus tsov ntawd ya loo los mus ntsiab ntho tus niam tais ntawd caj dab ob peb ncho xwb ces tsuas hnov nrov txej no xwb ces tus niam tais ntawd txawm tuag lawm nawb. Tus tsov ntawd cia li muab tus niam tais ntawd kwv lawm ncaj qha rau lawm puag pem lub niag hauv paus faj khaum, ces txawm coj mus noj rau pem ntag nawb. Ces tus tsov no mas yog ib tug tsov dab uas yeej muaj hwj chim loj kawg nkaus li, nws yeej keev tom cov neeg dhau kev ntawd noj coob leej coob tus lawm. Thiab tus tsov no xam maj txia tau ua neeg txia tau ua lwm lwm hom tsiaj tib si. Ces thaum nws noj tag nws txawm txia kiag ua tus niam tais Txhiaj Xeeb no ntag lauj. Tab sis thaum ntawd ces xyov yog ua li cas los ntshe yog tus niag tsov ntawd saib pom tsis khav hais tias tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd mas ntawm tus ntiv tes maum txoo ntawd mas ncau ib tug me nyuam ntiv tes me me aiv rau ntawm ib sab ntawd thiab. Ces tus tsov ntawd tsis nco qab ntsia qhov ntawd los yog ua cas na, ces nws yeej txia kiag tau lub ntsej lub muag, tes taw plaub hau thooj kiag yog kiag tus niam tais Txhiaj Xeeb no lawm ntag. Dig rawv tib tug pas ho nqa kiag tus niam tais Txhiaj Xeeb no lub hnab ntag lauj. Ces ncaj qha taug kev tawv tuaj mus rau lawm puag nraum nws tus ntxhais thiab tus vauv lub zos ntawd lauj. Ces tuaj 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 txog rau puag nraum tus ntxhais tus vauv lub zos mas aub mas tom zawm zaws, aub mas khiav ua tsim ua tsaug rau tej qab zej hauv zos xwb. Ces nws txawm tuaj mus txog rau puag nram qab zog ces ua tawv twm rau ub rau no lauj, aub tom tom tsis tshua tau luag thiab. Ces nws txawm tuaj mus nyob tib pob rau puag nram qab zog xwb. Ces thaum yuav tsaus ntuj ces txawm muaj ob niam txiv mus ua teb los lig lig txawm los mus txog rau nrad ces ua cas muaj ib tug niam tais pog laus es dig rawv tib tug pas thiab nqa rawv ib lub hnab ho plaub hau twb pib dawb lawm, es cia li tuaj mus nyob rau nrad ces nkawd thiaj li los nug hais tias, Niam tais, es koj yog leej twg thiab ua cas koj tuaj qhov twg tuaj, koj ho tuaj txog ntawm ko es twb tsaus ntuj lawm ua cas koj ho tsis mus pem peb zos? Ces tus niam tais ntawd txawm hais tias, Ab, kuv yuav tuaj mus xyuas kuv tus ntxhais tus vauv no, tab sis kuv tuaj txog ntawm no kuv tsis paub xyov kuv tus ntxhais tus vauv lub tsev nyob qhov twg. Neb puas paub no ces neb ho pab coj kuv mus. Ces lawv nug hais tias, Es niam tais, es koj tus ntxhais tus vauv es lub npe hu li cas? Es qhia seb peb puas paub. Ces thaum no ua cas nws ho tsis paub qhia hais tias tus ntxhais tus vauv lub npe hu li cas no thiab. Ces ua nug mus nug los nws teb tsis tau ces lawv thiaj tias, Es yog li koj lub npe ho hu li cas? Es yog koj tsis paub lawm ces qhia koj lub npe peb mam li mus nug seb lawv puas paub koj. Los nws kuj qhia tsis tau nws lub npe rau lawv li thiab no nawb. Ces ua txog kawg ces tsis tau ces ob niam txiv ntawd thiaj li los mus rau puag pem zos no. Ces nkawd mam li los mus hais tag nrho lawv sawv daws hais tias, Wb los teb los txog rau puag nram qab zos nrad mas muaj ib tug niam tais laus laus na mas zoo li no li no nrig rawv ib tug pas tuaj mus txog rau puag nrad, nws hais tias nws yuav tuaj xyuas nws tus ntxhais tus vauv no. Tab sis wb hais tias nws tus ntxhais tus vauv yog leej twg no nws kuj qhia tsis tau thiab. Es nej sim ho mus saib seb puas yog nej niam nej txiv lauj. Ces thaum ntawd ces lawv mam li sib tw khiav tuaj mus saib ces nkawd ob niam txiv ntawd txawm tuaj mus saib ces ua cas yog nkawd niam tais ntag, uas yog tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd ntag nawb. Ces tus ntxhais tuaj mus pom dheev xwb ces nws yeej paub hais tias yog nws niam lawm. Ncaj qha dhia los mus khawm nkaus hais tias, Ua niam, ua cas yog koj los sav? Ua cas koj twb tuaj txog es koj ho tsis los pem peb zos los mus xyuas vauv wb es koj ho tuaj nyob rau puag nram tej no tsaus ntuj nti no? Ces thaum ntawd cov neeg twb pib noj hmo lawm, ces niag tsaus ntuj nti lauj. Ces tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Yog los mas me ntxhais, yog kuv os. Es kuv twb tsis paub hais tias neb lub tsev nyob rau qhov twg kuv thiaj tsis los xwb. Ces nkawd txawm coj tus niam tais ntawd ncaj qha los rau pem nkawd tsev ntag lauj. Thaum coj los mus txog rau hauv plawv zos mas hu, aub mas tom ntsuag qees xwb, dev mas pom tw nthoob rau ub rau no xwb, nws qaib npua khiav quaj zij qees. Ces txawm los mus nkag kiag rau hauv tsev lawm ntag lauj. Ua cas hmo no ces lawv txawm npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Ces thaum ntawd mas nkawd tus me nyuam yau mas quaj quaj taug tag kev thiab no na. Ces tus niam tais laus laus ntawd txawm hais tias, Me ntxhais, ua cas kuv tus me xeeb ntxwv no yuav quaj tag npaum li, muab los rau kuv puag seb. Ces txawm txais kiag coj los puag. Ces ua cas tus tub yau ntawd txawm nte taws rau ntawm sab niag qab cub ntawd ncaws nruj nris ncaws nruj nris. Ces tus niam tais laus ntawd txawm puag tus tub ntawd nyob rau sab pem, ho tus leej niam ces txawm ua hauj lwm sab pem fo rau ub rau no lawm. Ces thaum ntawd tus leej txiv ho mus taug zos lawm thiab tsis nyob lawm thiab nawb thaum ntawd na. Ces ua cas tus tub ntawd txawm pom tus niam tais ntawd mas yog thaum twg tus tub ntxawg me me ntawd quaj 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 ces kua muag ntws kiag. Ces tus niam tais ntawd pheej muab kiag nws tus nplaig cev kiag tib tus nplaig ntev ntev no nawb, tuaj mus yaim kiag tus tub yau ntawd cov kua muag. Ces tus tub hlob ntawd txawm saib saib ua cas niam tais ua txawv txawv, ces nws thiaj li los mus hais rau nws niam hais tias, Niam, niam, ua cas kuv pom niam tais muab niam tais tus nplaig cev mus yaim kuv tus noob cov kua muag? Ces nws pheej los hais li ntawd rau nws niam. Ces nws niam saib ua cas kuj tsis pom hais tias tus niam tais ntawd yuav ua li ntawd thiab no na. Ces thaum no ces tsis nco rau, niam tais ces twb tuag nyob rau yav kev yav ncua, tus niag no yog dab yog tsov lawm xwb lauj. Dhau ntawd los rau hmo tom qab no, tav tau lub caij noj hmo ces ua cas lawv noj hmo tag ces lawv txawm pw zom zaws ntag na. Ces thaum no tus tsov no mus txog rau zej rau zos lawm lauj, neeg coob coob tag kev ces nws tseem xav tau lub tswv yim hais tias yuav maj mam noj lawv tej tsiaj tej txhu kom tag tso, mam mam li muab cov tib neeg ntawd noj ib tug zuj zus no nawb. Ces thaum no mas nws kuj tsis tau tom tib neeg thiab os. Ces nyob rau yav hmo ntuj lawv noj hmo tag lawv pw ntsiag tag lawm, ces tus tsov no mam li maj mam qhib qhov rooj ces mus tom lawv tej qaib tej npua lauj. Ua cas tus niam tais no tuaj poob kiag rau hauv lawv lub zos xwb. Tau kiag ob hmo tom qab, ua cas tej niam tej txiv laj mej pej xeem hauv lawv lub zej lub zos ntawd, tej qaib tej npua ces cia li nyob nyob ploj tug nyob nyob tuag tug li ntag. Ces tus tsov no mas yog ib tug tsov ntse kawg nkaus tsov dab xwb nawb. Ces nws yeej tsis pub nws cov hneev rau lawv pom li thiab os. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj. Nyob nyob tej hmo ces lawv tab tom noj hmo ua cas nkawd tus tub hlob ntawd txawm pom niam tais zaum ntawm qab cub mas ua cas pheej pom ib tug ko tw txaij zees no na, cheb yawv yiag yawv yiag ntawm tej ntug cub ntawd ntag. Tib tug kwv tw mas tuag yoog loj nkaus caj npab ntug no. Ces ua tus tub ntawd txawm pom li ntawd ces nws txawm hais rau niam thiab txiv hais tias, Niam, niam, ua cas muaj ib tug niag dab tsi txaij txaij yoj yoj ntawm niam tais pob tw ntawd yog dab tsi? Nkawd ob niam txiv tig loo saib ua cas tsis pom dab tsi thiab, kuj tsuas yog niam tais zaum ntawd puag rawv nkawd tus me nyuam. Ces thaum ntawd mas cov laus hais tias cov niag me nyuam yaus uas plhis hniav tsis tau tag na, mas yeej pom pom dab pom tsov, pom pom poj ntxoog, dab tsov dab poj ntxoog yeej npas tsis tau nws lub qhov muag no na. Ces tus tub hlob ntawd ib sij pom ib lwm lauj, ces nws ntshai ntshai tag kev, nws yeej tsis tau luag mus nyob ze ntawm tus niam tais ntawd li na. Vim rau qhov hais tias nws yeej paub tab lawm ces nws pom tej yam txawv txawv li ntawd ces nws yeej tsis tau luag li os. Ces tej thaum uas niam thiab txiv yuav mus liaj mus teb, muab tus tub hlob ntawd yuam nrog tus niam tais ntawd nyob mas nws yeej tsis kam nyob li lauj, quaj luag lawm xwb, ces tsis kam nrog tus niam tais ntawd nyob li lauj. Ces ua cas los kiag rau ob hnub tom qab xwb, ces muaj ib yim kwv tij nyob rau lub niag tsev nram hav zog kem kiag lub niag vaj kab tsib xwb. Nyob rau hmo ntawd ces ua cas dev tom tom tag kev los rau yam ib tag hmo dua ntawd ua cas hnov nkawd tus las npua nram qab tsib taug ntawd lauj, ces quaj nrov zeb lauj. Ces thaum ntawd ces aub tom zom zaws ces nkawd mam li taws tsau liab vwj vog tuaj mus saib ua cas tus npua loj npaum li ntawd, xam maj muaj tus tsiaj dab tsi los muab tom kwv hlo khiav li lawm ntag. Ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li lauj. Thaum no ces dev mas tom ua tsis ua tsaug rau puag nram qab zog lawm xwb. Ces nkawd ob niam txiv uas tus niam tais Txhiaj Xeeb no, tus ntxhais thiab tus vauv ntawd mas nkawd kuj tsis paub dab tsi li thiab no na. Ces neeg yeej tuaj saib nchuav ntws tab sis mas nkawd kuj tsis nco ras txog hais tias xyov thaum ntawd nkawd tus niam tais ntawd dua twg li lawm. Ces twb kaj ntug pom kev huv ces lawv mam li sib txhij neeg zom zaws, kwv phom coj dev tib si ntag lauj. Ncaj qha taug cov niag ntshav ntawd tuaj mus ntag lauj, taug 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 tuaj mus txog ntua rau puag nram qab zog, ua cas twb muab tus las npua ntawd noj tag, lauj plab lauj hnyuv noj tag, thiab twb noj tag ib sab ncej qab lawm. Ces thaum no lawv kuj ntsia tsis pom hneev dab tsi li thiab ces ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces lawv cia li tsis muab tus npua ntawd coj los mus noj na, lawv cia li muab khawb qhov faus lawm. Ces ua cas nyob nyob los mus ces ib hmos ploj ib tug qaib, ib hmos ploj ib tug npua. Ces pheej ua ua li ntawd los mus tau ib nyuag vij ntau tom qab no ces ua cas thaum no lawv xoom xaim tsawv lawm ntag lauj. Ces ua cas yuav muaj tus tsiaj dab tsi yuav muaj peev xwm ua luaj, es yuav mus kwv tau tej tug las npua loj tag npaum li ntawd thiab zej zog coob tag npaum li no es xam maj yeej tsis ntshai li ntag es cia li yuav los mus tom yus tej tsiaj hauv yus tej nkuaj li. Xyov yuav ua li cas lauj. Ces lawv txawm muab lawv cov tsiaj coj los mus ceev zoo zoo cia lawm na. Ces yeej saib ntshis xwb ces thaum no lauj, tus niag tsov ntawd tom tsis tau lawv tej tsiaj noj lawm. Ces tau ob hnub ntawd ces tshaib tshaib plab tag kev lawm na. Ces thaum uas nws zov tus me nyuam yaus ntawd mas ua cas nyob nyob ces nws pheej hais tias, Ab, ua cas kuv tus me xeeb ntxwv no es yuav ntxim qab tag npaum li ne? Nws pheej hais li ntawd. Ces tus tub hlob txawm hnov ces tus tub hlob txawm khiav khiav los mus hais rau leej niam tias, Niam, niam, ua cas niam tais pheej hais tias kuv tus kwv yau mas ntxim ntxim qab no ne? Muaj tej thaum ces tus leej niam kuj hnov thiab. Ces tus leej niam thiaj li tias, Niam, ua cas koj pheej hais li ko rau kuv tus tub na? Yog ntxim qab li cas? Ces tus niam tais txawm tias, Ab, kuv twb tsis tau hais li ne. Tab sis mas qhov tseeb ces nws yeej hais li ntawd, tus leej niam yeej hnov tseeb tseeb li ntag os. Muaj tej hmo uas lawv tua qaib noj ces tus niam tais ntawd yeej xaj ntsees ntag nawb, Me ntxhais, koj hau qaib noj ces koj txhob muab hau siav siav os, es hau nqaij muag muag ces tsis qab lawm. Ces nws xav hais tias, Ab, ua cas kuv niam es twb tsis muaj kaus hniav li lawm na, es ua cas ho tseem hais tias kom kuv txhob hau siav siav no thiab ne? Ntshe yog nws tsis nyiam noj ho. Ces nws muab hau tsuag tsuag siav kiag xwb. Ces thaum lawv noj mov ces ua cas tus niam tais ntawd ces yeej tsis paub xuas diav noj mov li lauj. Ces xuas tes tsuab nkaus xwb, tab sis mas sab niag tes txhav txhav tag kev ces tsuab cov niag mov ces txeej ntab txeej ntua, dawb pes vog ntawm xub ntiag. Ces thaum uas nws tsawv cov nqaij ntawd coj los mus noj mas luaj zus pob txha tib si nrov nkij nkij khooj khooj hauv qhov ncauj, ces nqos lus lawm xwb na. Ces saib saib ua cas yuav mus txawv tag npaum li, kuv niam es ua cas twb tsis muaj kaus hniav li lawm na, es tej niag pob txha qaib no es tawv tag npaum li no, ua cas xam maj hais tias cua nrov nkij nkij khooj khooj es nqos lus cuag aub lawm xwb. Xav xav, ab, ua cas kuv niam yuav mus txawv tag npaum. Ces hmo no lawv noj hmo tag ces lawv txawm pw lauj, ua cas nkawd ob niam txiv txawm pw pw txog rau yam ib tag hmo, ces tus tub hlob mas kuj nrog nkawd pw thiab, nws ntshai ntshai ces nws tsis kam nrog tus niam tais pw rau ntawm lub txaj qhua na, ces lawv txawm nkag mus pw rau hauv txaj lawm. Ces thaum ntawd ua cas tus tub hlob txawm dim dim zis ces nws txawm tawm los mus tso zis rau sab nraum zoov no na. Ces nws qhib plho qhov rooj tawm plaws tuaj mus tso kiag zis rau sab nraum zoov no, hmo no los niag qaim hli nrig thiab. Ces ua cas tus tub nyuam qhuav tawm tuaj lawm zoj lawm xwb, nyuam qhuav hnov lub qhov rooj nrov qev tawm plaws rau sab nraum zoov ho yeej hnov tso zis mas nrov pib plej pib plej pib plej nraum tog tsev nraud. Ua cas tos nco xwb hnov tus tub quaj ib suab hais tias, Niam, pab kuv! Ntsiag zog xwb ces nrov txej tam sim ntawd. Ces thaum ntawd lauj, tus niag tsov ntawd twb ya loo tuaj mus muab tus tub ntawd xo kiag ntawm neb sab taub hau no tawg rhe, ces muab luag lawm ncaj qha rau puag nram qab zog lawm thiab. Ces tus niag tsov ntawd muab tsis tau lawv tej tsiaj noj lawm ces thaum no ces pib noj neeg ntag nawb. Ces muab tus tub ntawd tom luag coj mus noj rau puag nram qab zog, ces thaum no ces niam thiab txiv mam li sawv vij vij vooj vooj tuaj mus txog ces saib kiag ntawm tog tsev ntawd, ua cas tus tub yeej tso tau ib pag zis ntawd, saib kiag nram hav ntuj ntshav mas liab pes vog. Ces thaum ntawd ces nkawd mam li los mus nrhiav teeb ris rws hauv tsev no saib kiag ntawm txaj qhua ua cas twb tsis pom tus niam tais, xyov nws twb sawv nws thaum twg lawm. Saib kiag ces lub txaj ntawd tseem sov so ntag nawb. Ces nkawd mam li qw zej qw zos hais tias, Lawv, pab kuv, dab tsi tom kuv tus tub lawm lawv? Mam li hu li ntawd ces ua rau ceeb zej ceeb zos tag lauj. Cov txiv neej mam li kwv phom tib si taws tsau liab vwj vog tuaj mus saib tias, Ua cas na? Ua cas yuav mus qw nrov tag npaum li os? Ces tus leej txiv thiaj hais tias, Thov nej thiab lauj, tam sim no ces xyov yog ua li cas, ntshe yog muaj dab tsi tom kuv tus tub lawm lauj. Lawv saib zoj ua cas tib pag ntshav liab plaim xwb, tsis khwm lauj. Ntshe yog tus uas los mus tom tom peb tej tsiaj tej txhu peb tej npua lawm ntag lauj. Ces thaum no ces txhub kiag aub rau los aub pom tw nthoob xwb, aub yeej tsis raus li ntag lauj, aub yeej tais tag li. Ces leej txiv uas yog tus tub ntawd txiv ntag na, lauj zog yawg rab phom ntag, ntim tsuag tsuag zees kiag laj kauv tib si, txhos caug ntua quaj qaws thov kiag cov kwv tij ntawd hais tias, Thov nej thiab lauj, txawm tsaus ntuj npaum li cas los thov nej pab nrog kuv peb mus caum seb kuv tus tub puas tseem zoo yuav lawm. Ces cov kwv tij ntawd los kuj siab zoo thiab, lawv thiaj tias, Txawm li cas los puam chawj, peb kav tsij mus kom coob ntag, peb mus coob lawm ces yeej tsis ntshai. Ces lawv cov txiv tsev thiaj li tso kiag li peb plaub leeg nyob zov ntawm lub zej lub zos ntawd. Ces lawv tuaj thaj tsam li ntawm xya yim leej ntawd ntag na. Taug kiag cov ntshav ntawd tuaj mus ces ua cas mus raws nraim tib txoj kab thaum uas muab yim kwv tij nram nkawd qab tsev nrad tus las npua kwv coj mus noj thiab ntag. Ces kwv txog ntua rau tib qho chaw ces tso plhuav rau ntawd xwb ntag. Ces caum caum mus txog ua cas tus tub ces twb tuag, tseem tuag tib tug sov so, ntshav twb tseem tsis tau khov lawm. Ces tuaj txog mas tus txiv mas yeej quaj kawg nkaus hlub plhws ntshis tus tub ces taub hau tawg tag ntsia kiag ces ob lub qhov kaus ntsia ntsees nraum xwb qwb ho ob lub ces ntsia ntsees ntawm tiaj hau, ces lub taub hau tawg rhe lawm ntag na. Ces thaum ntawd mas tus leej txiv mas yeej chim kawg nkaus li, tsawv nkaus yawg rab phom tua ob teg. Ces ua cas thaum no lauj, cov kwv cov tij ntawd thiaj li hais tias, Ub, zoo li no lawm ces tsis zoo nqa tus tub no coj mus rau pem tsev lawm thiab. Zoo li no yog hais tias yuav muab nqa mus rau hauv vaj hauv tsev ces yuav muaj vij sub vij sw. Ces lawv cia li muab tus tub ntawd lub cev tuag kwv coj los mus tso rau pem qab tsib taug xwb na. Ces kaj ntug tag kis sawv ntxov ntawd ces lawv cia li tsis ua kev cai ntau li, cia li muab ua me ntsis tsuag tsuag tau li ob peb nyuag xuab moos ntawd xwb ces hnub tig hlo cia li muab tus tub ntawd kwv coj mus faus lawm. Ces thaum no lauj, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Ces nyob rau hmo no na, ces lawv txawm noj hmo ces ua cas tus leej niam yeej siab yeej tsis fwm li, xav tau tej yam txawv txawv tag kev. Ces nws thiaj li mam ua tib zoo ntsia tus niam tais ntawd no na. Ces thaum uas nws cev nws sab tes ntawd coj los mus tsuab cov mov noj, ces ua cas ho tsis muaj tus ntiv tes ncau ntawm tus ntiv tes maum xoo loj ntawd. Ces thaum no lauj, tus leej niam poob siab nthav hais tias, Ua cas kuv niam es ntawm tus ntiv tes ntawd twb muaj ib tug ntiv tes ncau los sav, ua cas tus no ho tsis muaj, ntshe tus no tsis yog kuv niam pob. Thaum no ces mam li tig ntshai. Ces lawv noj hmo tag ces nkawd ob niam txiv ntawd txawm mus pw nyob rau hauv txaj, yeej muab qhov rooj pav khov khov tib si no. Ces ua cas pw pw txog rau yav ib tag hmo ntawd, ces tus leej niam txawm hnov ua cas muaj dab tsi los mus dawj dawj nkawd lub qhov rooj txaj ntag no na. Khib khuaj khib khuaj khib khuaj khib khuaj, ris reg ris reg ris reg ntawd, tab sis mas lub qhov rooj txaj ces ho muab liaj pav khov khov nyob rau sab hauv no lawm. Ces tus tsov ntawd los mus dawj tsis tau na. Yog hais tias lub qhov rooj txaj ntawd lam ua rau ua dig xwb ces tus tsov ntawd yeej los muab lawv cov niam txiv tub tom tuag tag li lawm. Tab sis mas lub qhov rooj pav khov khov ces pheej hnov los mus diaj los mus khawb khib khuaj khib khuaj khib khuaj xwb, ces ho nkag tsis tau los rau sab hauv tsev no. Ces ua cas thaum yuav kaj ntug ntawd ntag na, tus leej niam txawm yuav sawv los mus ua tshais no, tab sis mas thaum nws sawv los txog rau ntawm taw txaj ces ua cas mloog rau tom txaj qhua pheej hnov ua pa loj loj ua nru daws xwb. Ces tus leej niam mam li tsawv nkaus lub teeb, tsom kiag ntawm ib kis niag nruab no rau tod saib zoj nim yuav ua cas tsis yog niam tais os, yog tib tug tsov mas txaij nraug zees pw tib tug pav ca, txaj hnyee twb yuav luag puv lub niag txaj qhua ntawd ntag lauj. Tus ko tw ces tuag yoog cheb lua rau hauv av no xwb. Ces thaum ntawd tus leej niam ntshai lauj, tus leej niam thiaj li maj mam los mus tsa tus leej txiv. Ces ntxhi kiag rau tus leej txiv hais tias, Ua koj txiv, koj sim sawv los mus saib tom txaj tod seb yog kuv qhov muag txaij xwb los yog ua li cas, ho yuav muaj ib tug tsov loj tag npaum li ntawd los pw tom lub niag txaj qhua na. Tus leej txiv mam li maj mam los mus kab teeb npiv xauj saib zoj nim yuav tib tug tsov loj tsis loj tiag. Ces thaum ntawd mas tus leej niam tseem xav hais tias tej zaum yog niag tsov ntawd los muab tus niam tais tom noj tag, nws pw rau ntawd xwb los yog ua li cas lauj no, tab sis mas qhov tseeb ces tus niag ntawd yog tus niag tsov xwb lauj, tsis yog niam tais lauj. Ces ob niam txiv ntawd mas yeej ntshai kawg nkaus li. Ces pom pom kev na, ces nkawd mam li tau luag qhib qhov rooj txaj tawm los mus txog ces tus niam tais ntawd twb ho sawv los mus zaum tib tug zoo li cas ntawm lub niag qhov cub lawm, yeej tsis rauv taws li thiab ntag no lauj. Nkawd ob niam txiv sawv los txog ces tshee nas ua tawv tws rau tod rau pem xav hais tias yuav khiav no los ib tsam tus niag tsov ntawd ho paub thiab ces tsis zoo khiav li thiab lauj. Ces nkawd txawm npaj tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces nkawd thiaj tias, Niam, es koj nyob zov tsev os, hnub no hlob lawv ua neeb es wb mus pem hlob lawv ib pliag wb los. Ces nkawd ob niam txiv ev hlo tus me nyuam ces ncaj qha tuaj mus rau pem nkawd tus hlob ntag nawb. Ces tus hlob ntawd mas hu ua hlob Vam Lauj no, kab hais tias yuav muaj hnub nyoog li 50 tawm xyoo ntawd lawm thiab. Ces nkawd ncaj qha tuaj mus hais rau tus hlob ntawd hais tias, Hlob lauj, tam sim no ces tus nram wb nrad tej zaum ntshe tsis yog wb niam tais nawb, ntshe yog dab yog tsov lawm xwb lauj. Nag hmo mas wb pom li no li no nawb. Ces lawv mam li xav hais tias, Yog lawm lauj me tub lauj, tos li peb tej tsiaj tej txhu yuav mus ploj thiab yuav mus raug tom heev tag npaum li ntawd. Koj tus me nyuam los kuv xav hais tias yuav tsum yog tus tsov no muab tom noj lawm xwb xwb li ntag. Ces thaum no lauj, thiaj li sib sab laj daws ntag lauj hais tias, Hlob lauj, koj yog tij seb koj yuav pom zoo ua li cas lawm xwb, peb ces tsis pom qab ua zaj twg lawm. Ces thaum no hu kiag cov txiv neej yawg khov kho, cov txiv zej txiv zos tuaj mus txog ntua ces kaw qhov rooj zoo zoo tib si, lawv mam li sib sab laj ces tham lus ntxhi nkaus xwb ntag nawb. Tus hlob ntawd thiaj li tias, Tam sim no ces ua li no lawm xwb nawb, neb cia li mus ntxias kom tau neb tus niam tais no tawm, ces peb mam tso ob tug hluas siab tawv tawv tag kev nce mus nyob rau saum neb lub nthab nawb, nyob saud zov ntag. Ib ntsis zoj no yog tias pom ua tej yam txawv txav ces tua xwb ntag nawb. Ces thaum no yuav tsaus ntuj lawm ntag lauj, nkawd thiaj li ya ntxiag los txog ntua rau nram tsev ces lub hnub qaij hlo thaj tsam li ntawm 4 moos tawm ntawd lawm ntag na. Ces tus leej niam uas yog tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd tus ntxhais txawm tias, Niam, zoo nkaus li peb cov zaub npuas tag lawm es, yog hais tias koj nquag no ces koj pab ev lub kawm ntawm koj es mus rau puag nram kwj ha nrad, es mus txiav seb puas tau ob peb tug kav tsawb los tau pub npua hmo. Ces tus niag tsov ntawd yuav tsis mus los tsis khwv thiab lauj, nws thiaj li tsawv nkaus lub kawm nqa rawv tib rab txuas ces mus du dua du dua rau puag nram qab zog lawm. Ces kiag tam sim ntawd xwb ces tus niam tais ntawd tawm plaws qhov rooj txuas ces lawv qhib plho qhov rooj tag, ces ob tug hluas siab tawv ntag na. Ib tug mas kuj muaj poj niam lawm ho ib tug mas kuj tseem tsis tau muaj poj niam, nqa loo phom ntag tuaj txog ntua ces nce hlo rau saum nthab ces zaum twb ywm saud lawm xwb ntag na. Tib chim zoj tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag, ces ua cas dev tom ua tsim ua tsaug ces saib kiag mus rau nram qab zog, hu, ua cas tus niag niam tais ntawd luag tau ob yav kav tsawb los mus txog ntua rau nrad ntag lauj. Ua cas twb nqa txuas tib si thiab ev kawm tib si ua cas ho tsis muab txuas txiav es ntim rau saum lub niag kawm ev los ho luag xwb. Ces muab luag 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 los txog ntua pem tsev no tso nrov poog rau qab tsib taug. Ces thaum no ob tug hluas nyob rau saud ces ua los lawm ntag lauj. Thaum no ces nkawd ob niam txiv ntawd mas yeej tseem tsis tau pw thiab no, yeej cuam taws loj loj nyob hauv tsev tos ntag. Ces ua cuag nkaus li nkawd yeej tsis paub dab tsi li thiab ntag no. Ces nws los txog ntua nkag nplho rau hauv tsev no, ces thaum no ces ob tug hluas uas nyob rau saum nthab ces tus niag tsov ntawd tsis paub hais tias ob tug hluas nyob rau saud no ces nws tsis nco qab npas ob tug niag saud na. Ces nkawd ntsia zoj ces ua cas tshwm plaws ntawm qhov rooj ntuj, tib tug kwv tw tuag yoog ho tib tug tsov mas txaij zees xwb, lub taub hau ces luaj nkaus cov khaub me loos uas thaud cov laus ntim ntim khaub ncaws ntim ntim xauv ntag na. Ncaj qha los mus ces txawm los mus zaum kiag rau ntawm ib sab ntug cub ntawd, zoo nkaus li ib tug aub ntag xam nws nuv rau tod rau pem. Tab sis mas nkawd ob niam txiv hauv ntsia mas yeej yog nkawd niam tiag tiag li ntag, thooj li yog ib tug neeg no na. Tib pliag zoj ntawd ces nkawd thiaj li tias, Niam, thooj li wb nkees nkees lawm thiab, wb mus pw lawm os. Es zaub mov nyob rau tim txee tid na ua tau tib si lawm es, yog koj tshaib plab ces koj mam mus daus koj noj es koj mam li pw koj es wb pw ua ntej lawm. Ces nyob rau tom nkawd lub txaj mas hmo no ces nkawd yeej tsis tau luag pw li lawm na. Nkawd yeej muab ib sab phab ntsa txaj ntawd dawj khoob lug cia lawm. Ces nkawd phab vaj nkag kiag hais tias nkag rau hauv txaj xwb ces tawm plaws sab nram qab tsib taug ces mus pw nyob rau nruab zej nruab zog lawm xwb na. Ces thaum no lauj, tshuav ob tug hluas nyob rau saum nthab ntag, ntsia ces ua cas tib tug tsov mas loj tsis loj los mus tshawb lauj kaub tais diav ho hnia ntshawv ntsis rau ub rau no, tshawb tau zaub tau mov yeej tsis noj li ntag lauj. Tib pliag zoj thaj tsam 9 moos 10 moos ntawd xwb neeg pw ntsiag tag nrho, ces lub hli tawm plaws puag tim npoo ntuj thaum ntawd mas qhov cub twb tuag tag lawm os. Ces thaum ub mas cov laus ua tsev nruab xwb ces tej lub niag qhov tsev ces yeej khoob luaj nkaus ntiv tes li os. Ces hli tawm plaws ces cov niag duab ntsa ntawd ntsa kiag tuaj rau sab hauv tsev ces ua cas nws yuav tib tug tsov mas kwv tw tuag yoog ncig plawv plias hauv lub niag plag tse hauv xwb ntag. Ncig ncig txaus ces txawm los mus dawj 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 lub niag qhov rooj uas nkawd ob niam txiv ntawd pw na, dawj dawj lub qhov rooj txaj dawj tsis to ces thaum no ces ob tug kwv tij ntawd thiaj li hais tias tam sim no lawm xwb ntag lauj. Nkawd thiaj li maj mam lauj zog phom coj los mus rau ntua ncaj ncaj rau tus niag tsov ntawd nruab pliag ntag. Ces nyem tib teg nrov ntwg tam sim ntawd ces ntob nkaus tus tsov ntawd taub hau. Ces tus tsov ntawd mas loj kawg nkaus li ces yeej tsis tau tuag kiag tam sim na. Nti huaj cheej ntsos, ces kiag tam sim ntawd ua cas hnov ib co suab quaj suab qw mas txawv tsis txawv li. Ces cov suab quaj suab qw ntawd mas tej zaum yog thaum tus tsov no mus muab cov tib neeg ntawd tom, es cov neeg ntawd tau quaj tau qw, ces thaum muab tus tsov no tua ces tej niag dab xyw ntawd thiaj li quaj qw li ntawd ntag no. Ces tus tsov ntawd nti ua lim ua lob tib pliag zoj ntawd ces ua tus tsov loj heev lauj. Ces lub niag tsev los ua niag tsev nruab xwb ces yeej pav tsis tshua khov, muab cov niag ntoo cov niag xyoob coj los mus yuam cov niag nruab xwb ces tus tsov ntawd teb caws qia nti huaj cheej ces ua nws lub tsev ntawd cov nruab mas dhau dhuv rau sab nraud ces dhia vij vooj vij vooj vij vooj rau puag nram qab zog ces aub mas tom ua tsis ua tsaug rau puag nrad ntsiag zog lawm. Ces ob tug kwv tij ntawd mam li nqis plhuav saum nthab los mus ces lawv mam li taws tsau liab vwj vog tuaj mus txog ntua ntawd ces tias puag khw, ces tias raug lawm ntag, yeej pom nti huaj cheej ntso lawm ntag tab sis mas txaus ntshai kawg. Tus tsov no loj dhau lawm, xyov puas yuav tuag los tsis tuag li lauj. Ces hmo no mas lawv sawv daws yeej tsis tau luag tawm ib tug mus rau sab nraum zoov li lauj. Dim quav ces khawb qhov hauv qab txag tso, dim zis ces tso zis rau tog raj lawm li ntag. Ces twb kaj ntug pom kev huv lawv twb noj tshais tag ces lawv mam coj aub tib si. Ces tag nrho lawv cov neeg hauv zej hauv zos hauv cov txiv tsev lawv mam li taug qab tuaj mus saib seb yog dua twg lawm no nawb. Txhub kiag aub ua ntej raws kiag cov niag ntshav ntawd tuaj mus txog ntua rau puag nram qab zog, muaj ib lub niag kis zeb khoob tod tawm rau sab tom no thiab. Tuaj mus txog ntua rau ntawd ua cas dev pom tw nthoob khiav rov qab tag nrho lawm ntag. Ces lawv mam li xauj kiag mus rau pem kis niag zeb pem nim yuav tib tug tsov mas loj tsis loj txaij nraug zees ntag, pw chev cees pem ntag nawb. Ces thaum no lawv ntshai ib tsam tus tsov ntawd tsis tau tuag, lawv thiaj li nta zog phom nyem ob peb teg nrov pag rau ua cas ntsiag to xwb, tej co co tej co co xwb. Ces lawv thiaj li paub hais tias tuag lawm. Lawv mam li mus saib ze ze ua cas ntuj, tib tug tsov mas loj tsis loj, kaus ces hlev nyas tawm ntev nkaus ib yag tes no kaus ces daj rhuv xwb. Xyoo hais tias ob leeg txiv neej yawg es diaj tus tsov no tsis ua zog mas yeej yog loj kawg nkaus li lawm. Ces lawv thiaj li sib sab laj hais tias, Ua, tuag lawm yuav ua li cas? Ces lawv thiaj li tias, Yuav ua li cas li cas? Tuag lawm ces muab hlais coj mus noj ntag hos niag tsov tom no, muab hlais ib leeg ib qho coj mus qha es noj ua tshuaj no. Ces lawv cia li muab tus niag tsov ntawd luas tsuag tsuag ib leeg ib qho coj los mus faib txhua nrho lawv cov neeg hauv zej hauv zos hauv, coj los mus qha mas ib leeg tau ib ruav ntxaij. Ces twb tau ib hlis txwm nkaus tom qab no ces tus yawm txiv Txhiaj Xeeb ntawd tos tos ua cas tsis pom tus poj niam rov qab los lauj. Ces nws thiaj li mam tso xov tuaj mus rau puag tom tus ntxhais thiab tus vauv lub zos na, hais tias, Ua cas twb ntev no lawm tsis pom nej niam rov qab los? Es yog nej tseem muaj hauj lwm ntau ua heev los yog ua li cas no? Ces thaum no lauj, nkawd tsis pom ces nkawd mam li rov qab tso xov tuaj mus rau puag tom nkawd yawm txiv uas yog tus yawm txiv Txhiaj Xeeb ntawd hais tias, Ua, tsis pom niam tuaj na, mas teeb meem mas yog mus li no li no ces yog tsov xwb na, yog dab yog tsov xwb no. Ces thaum no ces mam li tig txhawj lauj. Ces sawv daws mam li sib pab tuaj mus nrhiav na, taug kev tawv tuaj mus nrhiav ntag. Ces nug tus tub thiab tus nyab uas zaum ntawd es tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd nrog nkawd tuaj txog rau ntawm ntu kev ncaim ntawd, ces nkawd yeej qhia tias, Peb tuaj txog ntua rau no ntag ces wb txawm nqis no nram niam tais lawv zos lawm ho tus niam pog no ces txawm mus rau tod lawm xwb. Ces lawv mam li nrhiav qhov ntawd tuaj mus rau puag tim lub niag hav zoov tim no ces ua cas tuaj mus nrhiav nrhiav tau ces pom tib pawg pob txha. Ces yeej tsis paub hais tias xyov puas yog tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd li nawb. Tab sis mas nrhiav nrhiav ces pom lub xauv nyiaj ces thiaj li mam cwb tau hais tias lub xauv ntawd ces yog tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd lub xauv ntag. Ces lawv mam li paub tau hais tias tus no ces cov pob txha no ces yog tus niam tais Txhiaj Xeeb ntawd cov lawm ntag lauj. Ces lawv tsis pom qab ua li cas lawv thiaj li khawb tsuag tsuag tau ib lub niag qhov ces muab cov niag pob txha ntawd coj los faus kiag rau puag tim hav zoov tid. Lawv cia li rov qab los tsev lawm ces tom qab no lawv mam li muab tus niam tais Txhiaj Xeeb no tso plig xwb. Es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, tej yam no mas tej niam tej txiv cov laus yeej tias nyob rau ib ncua neej puag thaud mas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag na. Tab sis mas ntev ntev los mus lawm, ces lawv thiaj li muab piav siav los mus ua ib zaj dab neeg qhia rau tej me tub me nyuam lawm xwb. Es tej yam kev tham li no ces tsuas yog tham los mus ua ib txoj kev laug caij laug nyoog kom peb tej niam tej txiv cov laus uas nyob rau tom vaj tom tsev lossis tej tub ntxhais hluas uas nyiam mloog txog seem li kuv tham no, es sawv daws thiaj li tau mloog ua ib txoj kev laug caij kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev xwb. Es thaum uas peb mloog tag los tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Peb mam li sib ntsib dua rau li zaj tshiab uas kuv yuav piav tham txog mus ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.